Good evening, students. Now we are going to learn our some words that start with letters C. ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আজি আমি C বৰ্ণৰ কিছুমান নতুন শব্দ শিকিম। Are you ready? So let's start. Words and SMS meaning. C for cow. Cow মানে গরু। C for carrot. Carrot মানে গাজর। C for camel. Camel মানে উট। C for cake. Cake মানে পিঠা। C for comb. Comb মানে ফণী। C for cork. Cork মানে বোতলৰ ঠিলা। C for chair. Chair মানে চকী।